Vacationer types. Vacationer. Lomailija. Traveler. Matkustaja. Person of pleasure. Nautiskelija. Someone who takes it easy. Laiskottelija. Tourist. Turisti. Globetrotter. Maailmanmatkaaja. Trekker. Erävaeltaja. Hiker. Retkeilijä. Backpacker. Patikoija. Types of schools. Daycare. Päiväkoti. Preschool. Esikoulu. Primary school. Peruskoulu. High school. Lukio. University. Yliopisto. Adult Education Center. Työväenopisto. Driving school. Autokoulu. Music school. Musiikkikoulu. Student housing. Opiskelija-asunto.